bafethu uyabusa uKat Vusimuzi Matlala uDlamini eSouth Africa. Mamelani ke few minutes before ezangena uKat, hayi kuke kungabi khona iorder nje kancinci from kwiside le media babhizi ke bafuna ukumshuta, especially noba from iangle athavele ngayo. Hayi ke bacengwa apha into bayibohlalani phansi nizaliphiwa ithuba maloba nimshute uKat. Hayi ke bengabikho nje lo order, but eventually wavuleka umnyango wangena uKat. Xa kangena uKat wangena sonkile ubhuti ehlale igushi. Hayi kuzile wahlala phansi, sebehlaliswe phansi ke nabo bemedia, eventually baphinde baphiwa ithuba loba izanini nizomshuta as much as you want. Baphakamile futhi wangoqhaqha dlalile kubhuti womswenko igushi yakhe. Ndixelela into ba amakitani njoba ebophe amaqatha la, amachain ebophe amaqatha la, isihlangu igushi. Hayi ke yenziwe yonke lento le kwagqitywa, kwamele bakuzaqola i-proceedings. Yaveli MK yathi asikwazi ukuqhubeka noKat Matlala ukuthi ikhona into engathi uKat njengoba bekufuna nopostpone, so ikhona into engathi he's not fully prepared, because ithi lento uzawuqala uKat bazawutshayisa usually ndini niyabazi bagqiba ebusuku, batshayisa ebusuku, sitshayisa pha ngabo 12. So namhlanje kuzatshayiswa ngo5 because uKat kumele into bayogqibezela umcimbi wabo westatement. So iobject ke ngoku iMK isithi asikwazi ukuqhubeka ngomuntu okusathwa istatement sakhe asikabi asikapheleli kusamele ba ayophinde ayokwenza ezinye ngoba kuzajika kuvela umcimbi wamakoro wokorekishwa asayinwanga inini. Hayi zivele ezinye i-members zi-object iMK zithi no, they are prepared bona into ba makuthini makuqhuyekwe. Bonke nje bavumelane futhi ngalonto azahlekise ke apho uJulius Malema into yoba okobe besithi kunifuna uKat usekhona ngoku senisithi akasakwazi ukudlibisa kwathinti yenza nje ijoke engathi njalo, but all in all kwathiwa kuyaqhubekwa ke. Ayiqhubekiwe wasona ini uKat yaqala iprocess. Xa iqala iprocess kube khona apho uKat xa ke seke referral ke ngokuma annexures abe nayo into ethi akawazi ncama ama-annexure because akakwazanga kwa-attacha ngendlela eright ngoba istatement sakhe ingathi usifumene namhlanje. Ndibe nayo laa nto ethi madoda ingenzeka into yoba laa nto bithethwa yi-MK party izaba njalo na, because ezivile ama-proceedings wakhona eqhubekile kukhona apho ewatsho khona into yoba ezinye zezinto ubone ne-mistake ezikhona ekusamele bazikorikishe nani athi bangafuna ukukapitalize kulaa nto yoba bebeyitshilo i-MK party into yoba esi statement asikapheleli, makaphiwa ithuba bangxamanga bangaqala even later on 2 hours later or so, but ke kwabe kuqaliwe ayishapu ke, but ikhona into engathi seyivelile njalo. Hayi kuziwe ambambe u-evidence leader eze naye uSC. Xa ke siza naye angandiphi mdlamani uSC namhlanje ngongathi andikho noma ngizathi uyamoyika okanye beke safuna into ba naye abe comfortable okanye wonke umuntu usafuna into ba kuwomwaphwe itense mos environment asejele. Inoba naxo uvizithe ejele uyaziva nayo into ba ukho ku-environment nje esharp. Hayi ke baqalile baqhubeka beza nayo uzazisile kuKat ungubani. uKat wazazisa into ba ngathi wenza amabanga akhe okufunda likhona le kwelacala laseMamelodi usibizile igama lesikolo, akathethanga njenge-tertiary ngathi uphelele apho ke ko grade 12 abo, andimvanga ethetha nge-varsity studies, tertiary studies. From apho wazotsho into yoba unabantwana abayi-9, so eligama lakhe likaKat ke 9 lives asikho noba imicimbi woba unabantwana abayi-9 na, because nayo esiuze watsho wathi could it be that ubizwa uKat ngendaba abantwana abayi-9 okanye because une-lives ezi-9 sharp ke. Hayi kuziwe naye aze naye kahle ingathi testimony yakhe uzoniphazamisa uKat Matlala, but engqondweni ndinayo into ethi vele we are sure or sinayo into ethi akazufuna ukuzi-incriminator, but anilindelanga into yoba ngazayitsho ngomlomo wakhe. Mamelani ithini lento ithi as ebuzwa mosiphayana zitshiwo i-allegations zonke ezitshiwo kuze kulala mcimbi wala 360 million wethenda. Xa kufika kula mcimbi zama ukubuzwa ngawo akafuna ukutestifya ngawo because uthi yena akafuna ukuzibhaqa as incriminator because lando isese under investigation. Kanti sizokwenzani ku-ad committee? Ndinicela into yoba basene phansi naphezulu bezama ukuphicotha lo mcimbi lo into yoba uyaquestionwa okanye akaquestionwa malunga nomcimbi wentoni we-ad committee. Uzamile ukuzidistansa from koKatiso, but yakhona i-mutual friend abanayo engumswazi ke ngula ruthless taxi boss eyatshona.
So basically asikayiva ngami testimony yakhe intoba iyapi, but ndizabuya naye upart 2 ba utheni uKat namhlanje, but akakathethi uKat. I think for the last contract, the thing is regarding this SAPS contract, I do not want to get deeper into that thing because there's an ongoing investigation about that. So I'll prefer not to talk further about the contract of SAPS because I don't want to compromise the investigations or even incriminate myself. But can you confirm that you paid them for your franchise? Yes, I can confirm that. And when you it's in the bank statements as well, which the police have. So and so when you bid for the Swanee 24 contract, the SAPS contract, you did so on your own, through your own company? Yes, through my own company, Mr. Arendse. But like I said, I do not want to go deep into this Medicaid 24 SAPS contract thing. But the services that would be rendered, those services would in fact be rendered by Van Wyk and Venter, the holding company, isn't it? The administrative side of it. Yes, that's correct. And that would have, was that indicated in the tender bid document? Is there? Yes. Or was it left unstated? No, I've supplied the franchise documents. So in the bid document, which we'll look at in a bit more detail later, would it have been indicated that some of these services would in fact be rendered also by the holding company? I would love to help about that, but like I said, I think we're going now into deep inside the contract of SAPS, which I said earlier that I do not want to speak about that now as this is an ongoing investigation. So can you please just respect that? I do not want to incriminate myself or compromise the investigation. Okay, let's perhaps just excuse me. So, may I please take Honorable Sangwan? Thank you very much, Chairperson. Apologies, SC. No, I'm being disturbed by Mr. Matlala's response to not wanting to answer questions after he had taken the oath, which was based on you having read to him, Chairperson, the immunities that are there for him in line with the Powers and Privileges Act, specifically 16.2, which says a person who is being examined under oath or affirmation in terms of Section 15 may be required to answer any question put to him in connection with the subject of the inquiry, produce any document that he or she is requested to produce under the section, despite the fact that the answer or the document would incriminate him or would tend to expose him or her to criminal and civil proceedings. Now, it was said when we started that we are not in a court of law. We do operate under the legislation, specifically this, the Powers and Privileges Act of Parliament. And I think we're going to have to get resolution on that matter, Chair, because we can't have a witness that appears, has taken an oath and then says, I can't answer because I may incriminate myself. I think we need direction on that matter. Thanks, Chair.